Oe hai. Ian da·o gital album dakatnagipa. Tangkariko on·tisa. Hai double. Chinga ia da·al ia jemangan mija YouTube ba indake WhatsApp ba indake dingtang dingtang manderangni Facebook-rango viral ong·eachim. Microphone gakemina disturb ong·gipa. Ia viral ong·a. Uni gimin ia git man·chakode da·osa shooting ka·enga. Na·simang nikna gita man·gen. Iade ia film-kode Boleng TV-ni channel-o man·na gita man·gen. Indiba ia gitni title-de Sinchik Sinchik. Da·alo iko bak ra·e kamko ka·enggipa, iano shooting ka·enggipa, dingtang dingtang, chingade uan actor ba actor, je nangakode dakchakrikenga, uan kam baksa, uni gimin iarang pilakkon mitela. Da·alo haida bisongni maiba neng·nikani ba kusi ong·anirangko bisong aganatgen. Angade maiko agangen. Bebe, bini angtan je kamkoba chinga, je a·selkoba dukni sukni saloba chinga bebe angko galja aro angba biko galja ine gimin, nangani okamani gimin phone ka·ani gimin angba bina chakchikgijan re·bajok. Uni gimin angade bini phone ka·mitingode ia alamala mijattam awaje mingna amuk maket miting ni ta·rake bini okamani gimin pringnini sokbaijok. Ia kosan angade uataigen. Bye bye. Aro ua saksa dongenga. Angade maiko agangen. Angade bina pangnan dakchakronge on·gipa aro bia gipin jaba ong·ja angni boningtang. Indake mingna mande dongjani giminsa angade bina hai an·chingba inde daknani gimin dakchake on·enga. Aro anga neng·nikja bina dakchakna aro dakchakangkugen. Aro da·o ia bini watatenggipa gitna namade namjawa, indiba ianode chingan kal·atenga. Aro bia an·tangba donga. Indakeming aganani dongjawa, ia kali ia mangmangko agane mingna san ong·aia, mitela, mitela. Ma·siakonba. Ian chingni apsan kal·rimskagiparang ong·enga. Uni gimin, ia Molengni TV ingipaode ka·dingani rarikua manderang nina sikani gimin anga an·tangba ka·dingani rarikua agane tarongjok. Indiba Sengsu Rimbo ia iko release ka·nade salbri salbonga ong·kunawa ong·jaode batgipa salbrirangba ong·kunaba donga. Indiba sengaibo ne. Nomil sila pati sila dongjawa. Indakoba ia raraan ga·suai, wagamko, mikronko, mesoketjokode manderang ga·sunikani. Unigimin angni gital gital film-rangko nonga subscribe ka·ode niksona man·genba angni Moleng TV ingipako subscribe ka·rimboda nonga. Ia ikoba itmanama. Ka·rimbo. Sakantikon mitela. Indakenbani da·alde ven bebet. Chingade senior actor, actress ong·ja. Ba actress-de dongmanchaja. Dongsrangja chingode. Chinga an·tanga siljani gimin umirangba chingode nija. Degen chingade actor-ara kal·e actress dongja. Angming baksa kal·giparang sila sila dongade donga. Indiba bisongara ramramari nomil silgijarangkode grime kal·na sikjani inmina ji chakaiani gimin nomilko nambajok da·alde. Angade da·ode namba namnikja nomil bi·sa rimakode. Aro bia angni changsa jikgipaming gado nangko kongkate galaia. Adinan da·ode bimingde actress dongode kal·jagnok. Oe, ia man·ede sanal man·aro, auto-rango, mamingrango apsan gadako nikode adi. Gisik sarakaro. Oe.